Tini khe brao maiding maiding mai sa ha, aini biyong ha khe 6 de, 3 de, tini mai saimo, hing khe, para khe mai sa, brao khe class 1 de ba do. A for apple. A for apple. B for book. C for cat. D for deer. E for elephant. F for fish. G for cat. H for hat. I for gate. J for cat. K for kingfisher. L for letter. M for mango. N for nose. O for orange. P for parrot. Q for quill. R for rose. S for sheep. T for telephone. U for umbrella. V for vegetable. W for wheel. X for Xmas. Y for yak. Z for zebra. Pai ha tini rao le ta khaksoi de ha no. Pai thanng bai be khe mai thanng na. Ya khe tini para khe ma pore o. O ma. One. O, N, one. O, N, E, one. Two, three, W, O, two, three, E, H, R. Lekha, nouh thanng bai ya kho somoi khe, rano tei samtai. Tini khe to 2:30 ni sing yo, taoh bsa na je kha na, 2:30 ni sing yo 4:40 ong ha, se jora pho ha, bisi bara, time ni bara khe tong ha. Ye, no to ye bo no, notification no to na ong khe, ba no pho no phung de, ang pho no bai de, joto no, aini video pai ya hani nai ye tongmo ba ye khakchangmo, aini video no, joto no sari kaham no. Nai di, ice cream bo chálai phi ou rang pai hing khe. Ang ko tingsa ni ice cream chunai gana. Thao de spike se am sei bai de hing yo. Wah. Nai di, ice cream bo chálai phi ou rang pai hing khe. Ang ko tingsa ni ice cream chunai gana. Thao de spike se sei bai de hing yo.